female patient was certified dead by a doctor. Umlilo oqhambuke kwisibhedlele iGeorge Mukhari eGarankuwa ePitoli usube umphefumlo wesigulana sowasetyhini ominyaka i-35 phezolo. Igunya lolawulo lwemida i-BMA ngamafuphi lithi limisele imiqathango eqatha kuyo yonke imida ingena kweli ngenxa yokwanda kosuleleko lwentsholongwane ye-mpox. Bhotani Mzikantu namhlanje livunyiwe idinga sukuphakela indaba ngolwimi lwenkobe singaphosanga amaseko mawethu masinirhabulise kwibhekile yasemini nje. Umlilo oqhambuke kwisibhedlele iGeorge Mukhari eGarankuwa ePitoli usube umphefumlo wesigulana sowasetyhini ominyaka i-35 phezolo. Ingxelo zithe sisigulana silaliswe kwigumbi lecandelo lengqondo kwiveki ephelileyo. Abenkonzo zikaxakeka eTshwane basukelise abacima imlilo kwindawo yexwayela nabafike abasebenzi bezibhedlele sele bewuyisile umlilo. The female patient was certified dead by a doctor and after the fire was extinguished. The scene was handed over to the South African police. Izigulane eziliqela zifudisele kwamanye amacandelo kwesibhedlele phambi kokuba ucinywe umlilo. Okwanguka ukaziwa unobangela wawo. Isebe lezempilo lidlulisa amazovelwano kusapho lwexhobe eliswelekileyo. Both the staff and the patient will have to undergo debriefing and counseling following the particular incident. We have since also going to be offering counseling to the family of the deceased as well. Amapolisa ayaziphanda isekabani salomlilo. Igunya lolawulo lwemida i-BMA ngamafuphi lithi limisele imiqathango eqatha kuyo yonke imida ingena kweli ngenxa yokwanda kosuleleko lwentsholongwane ye-mpox. Sele be-13 abaqinisekiswe njengabosulelekileyo kwasweleka ababini omnye eGauteng naKwaZulu-Natal. I-BMA imilisele inkqubo yokuxilonga abakhenkethi abangena kweli lizwe kuyo yonke imida. Umkomishinala we-BMA uMichael Masiapatho ubhenkeze ukuba bonke abangena elizweni phakathi kwezinto baza kupopolwa amaqondo wabo obushushu. BMA Port Health officers are well trained to be vigilant to observe for any lesions and other symptoms during their operations at the ports. In any incident, should there be a case presented to the BMA that would need further referral to a health facility, arrangements have been made with ambulance services from the Department of Health for referral to healthcare facilities. Igunya lolawulo lwemida likwathi lithe gqolo ukuthundeza abakhenkethi abarhorhela ukuba sele bosulelekile i-monkeypox babhenele kunakekelo lwezempilo ngakumbi abo bakhe banyathela kwindawo eseziqinisekiswe ukuba kugquba i-mpox. Iziko elinkinkisha amanzi Rainwater yaqhubeka nenkqubo yokuhlaziya nokucoca izitishi zokumpompa amanzi eGauteng ejolise eqinisekiseni ukuba iziseko zophuhliso zisemgangathweni. Iziko elinkinkisha amanzi Rainwater liphansi phezulu nenguqu kumgangatho wezakhiwo zophuhliso neqale kwimpelaveki edlulileyo. Kuqalwe ngesikhululo samanzi kumasipala waseMogale kwalandelwa ngesikhululo sokumpompa amanzi Aikenhof. Izikhululo zokumpompa amanzi Swartkopies neDales zezinye eziza kusebenza ngokuncitshiswa phakathi komyinge ka-50% ukuya kumyinge ka-80% kwiiyure ezahlukileyo. Rainwater has successfully completed the maintenance of the F5 pipeline in Mogale City Local Municipality. The project began on Saturday, the 22nd of June. We completed well ahead of schedule, to be precise, 9 hours ahead of schedule. The next phase of the maintenance project will begin today at the Aikenhof, Swartkopies, and Mapleton systems. Iqumrhu elinkinkishela amanzi eGauteng libeke izicwangciso zokukhawulelana nabahlali abachaphazelekileyo eziquka iitanki ezisisigxina.
In terms of the areas that will be impacted, these include the Randburg, Rudaport areas, Soweto, central and southern Johannesburg. For Dale side, it's Orange Farm, Lowly, Ennerdale, and also the Johannesburg CBD, Berea, Parktown, and Forest Hill. Iqumrhu lamanzi limemelele kubahlali nosomashishini ukuba babe nomonde wokuqhubeka kwale nkqubo neza kuqokunjelwa ngomhla wama-29 kwekhala ukutsho kuJulayi. Iinkokheli zemibutho yezopolitiko nenxalenye yorhulumente wobumbano zimemelela uzinzo bakwabongoza uluntu lweli ukuba lube nomonde wale nkqubo yokutyunjwa kwekhabhinethi ngumongameli Ramaphosa. Ezi nkokheli zikwathi ukuziswa kweenkonzo eluntwini kufanele ukuba kuqhubekeke ngeli lixa kusasongwa uluhlu lwabaphathiswa abatsha. Kulindeleke ukuba umongameli Cyril Ramaphosa abhengeze ikhabhinethi yakhe kungeentsuku zatywala. We must remember that government departments will not collapse because of the fact that there are no ministers yet. They can still continue with their work and service delivery. So let's give them a fair chance to form a cabinet that is the best suitable for the circumstances in South Africa at the moment. It is imperative that President gives thorough and proper thought to the composition of his cabinet, ensuring that all role players are consulted, the 10 political parties that are within the GNU. This careful consideration is crucial to avoid fractures in the foundation of the GNU. We cannot afford to sow divisions, as the hopes of our people for a better and greater country are pinned on the GNU. We must commend them for trying to find a solution which is inclusive of all political parties. So the GNU is an experiment whose success depends on how much the parties act in good faith. And if some or most do not act in good faith, it will fail, of course. We intend to act in good faith as Rise Mzansi, agree where the logic is clear and disagree where necessary. But we will always do this in good faith, not for cynical political reasons. Kwalapha ezindabeni ulutsha lweli lolona liqhokrekayo lizinga eliphezulu lentswela-ngqesho. Sinamkele kwakhona kwiindaba ze-SABC1 uyakwazi ukuzibukela kwakhona ezi ndaba kwijelo le-YouTube ngokuthi SABC Indaba zesiXhosa. Ukanti xa ubukele sicela ucofe ulike ze uba ukamcofa usubscribe sibongoza wenze njalo. Kwinqaku lokuqala sithe umlilo oqhambuke kwisibhedlele iGeorge Mukhari Ga-Rankuwa ePitoli usube umphefumlo wesigulana wasetyhini ominyaka i-35 phezolo. Ingxelo zithi esi sigulana silaliswe kwigumbi lecandelo lengqondo kwiveki ephelileyo. Ulutsha lweli lolona luqhokrekayo lizinga eliphezulu lentswela-ngqesho. Oku kuvakaliswe ngabantu abatsha ngelixa bethetha neli jelo eRhawutini. Sina 3 years isihleli la imisebenzi ayikho siyavota abasithembisa ukuthi manivota nizothola imisebenzi masiqeda ukuvota dololo. I-unemployment rate yasibulala vele ya njengamanje thina ke kufika kamnandi sister ufika kubo kwigroup lapha eJoes because of umsebenzi mawungaya lapha e45 ne eDepartment of Health kunama security alala lapha ya from 3 months silala lapha ya. Ezize ezinye zembono zabanye abaselula kweli nabaphawula ngelishwa lentswela-ngqesho eMzantsi Afrika. Amanani ophando aveza ukuba lentswela-ngqesho ichaphazela kanobomi isimo sezoqoqosho. Njengokuba eli libhiyozela inyanga yolutsha, eyona nto iphambili kulo yinkxalabo yentlupheko, unqaba kwemisebenzi kwanesimo sokungalingani. Kulo msitho obhiyozela le nyanga yolutsha, usekela mongameli uPaul Mashatile ugxininise ukubaluleka kweteknoloji ekuphumezeni udabi lokulwa lentswela-ngqesho. We need to equip young people with the necessary skills to adapt to the labor market, but especially to the fourth industrial revolution. This means that we must take more steps to connect our communities to ICT infrastructure. Ulutsha lukhuthaza ukuba urhulumente angenelele ngokuxhasa uphuhliso lwezakhono khona ukuze lukwazi ukungena emisebenzini. The opportunities that
the government can create for the youth. Instead of giving them the 350 every month, they can take that money, invest into the youth. Eli lijamelene nesikhewu sonqongophalo lwezakhono. Kunenkolo yokuba eli lidinga inkxaso-mali nengqeqesho yokuxhasa oosomashishini abasakhasayo khona ukuze kwehle izinga labo bangaphangeliyo. Kwiindaba ze-SABC, ndinguMusa Mkhaliphi. Abahlali befama iStrathdrift eZerust eMntla-Ntshona bagxeka urhulumente ngongabakhathaleli. Aba bahlali bathi abakaxhamli kule demokrasi yeli njengoko bengazifumani inkonzo ezifana namanzi nogutyulo. Abahlali baseStrathdrift abadikwe yokosa bakholelwa ekubeni linyashiwe ilungelo labo lesidima ngurhulumente. Kwiminyaka engama-30 yolawulo lwesininzi abahlali balapha basasebenzisa izindlu zangasese zomboyo zemingxunya ukuzikhulula. Omnye umhlali uRamodze Silanto uchaza ngemeko yobugqwayi babaphila phantsi kwayo. Uthi baxhomekeke kumanzi aphuma entabeni oko le minyaka kwaye kungona beqalisa ukomba amabhitsi. Usodolophu uMnumzana Khumalo Mlefe uthi icekwa lilalanga kumasipala wakhe ngale meko. There were certain commitments made by Ngaka which Ngaka did not fulfill, and this report did not come to us nor to council, and that is why we are not happy with what management did, and we confirm there was no cooperation between management and the Human Rights Commission, and that's where we come in. Uqhube wathi kulandela intlanganiso abebenayo nekomishoni yamalungelo oluntu uqalile umasipala ukuqwalasela imiba yamanzi nogutyulo kule ngingqi. By end June, we would have concluded the project on toilets. We had set aside 40, but then we realized that the houses that actually need those VIDP toilets are about 30. Now, on the question of water, we have already moved in for quite some time now. We have drilled and equipped boreholes and put some tanks there. Umasipala uthembise ngokunika ingxelo ngako konke akwenzayo kwikomishoni yamalungelo oluntu rhoqo ngenyanga. Ngoku masiphosa amehlo kumagqabantshintshi ehlabathi siziqale kumakatolika aseNicaragua ebhiyozela umbhaptizi uYohane. Amarhamente etyalike amakatolika aseNicaragua aqaphele umqela kaYohane umbhaptizi ngokulwa nokuxhentsa kumsitho waziwa ngeLos Chinegros. Lo mnyhadala uquka ukutyutyutyutya esixekweni kuthwele umfanekiso oqingqiweyo kaYohane ongcwele nongomnye wabafundi bakaYesu ababelishumi-12. Kwaquka ubuxhakaxhaka baseChina ayaqukunjelwa amalungiselelo omboniso wengqungquthela ye-15 yorhwebo lwehlabathi neyaziwa njengehlobo laseDavos eLiaoning. Uthi kule ndawo sineempompo zamanzi olwandle angenisa uzalipholile womoya, sisebenzisa kwakhona iibhotile nenkukuma, sakhe ifenitshala ngelokukhusela imvelo. Qakatha qelele eMexico, umoya obhudla ngamandla ukhokhelele kumaza alwatyuzela phezulu onakalisa unxwemo lunomtsalane iPlaya del Carmen kumazantsi mpuma aseMexico. La primera vez que veo todo esto. Uthi ndiyayizebula ke leyenzeka apha, kodwa kona kuyacaca ukuba imvelo isibonisa amaqhekeza engqele, ithi ngubani ophetheyo phakathi kwethu nayo. Iziphathimandla ziqikelela ukuba unxweme luza kubuyela esiqhelweni kungentsuku zetywala. Ngokoqo iLa Paz yaseBolivia iqaqambisa bumbejembeje bamasiko nemveli kwixesha lempucuko. Esi sixeko sichophe enkcochoyini kumgama ongaphezu kwama-3,000 eekhilomitha ukusuka elwandle ukuya kwintaba enendumasi iAndes.
Umhla nezolo abahlali basebenzisa inqwelo edonswa ngentambo phakathi kwe-El Paso neLa Paz qonqololo. Njengesiqhelo apha estudio sinentatheli yezobuchwepheshe uSandile Hlangani nesiza kumngcambazisa ngezithe zaqaqamba kutshanje kumaqonga onxibelelwano. Sandile, siyakwamkela. Yeyiphi imiba ethe yaqaqamba kutshanje kumaqonga onxibelelwano? Abantu abaninzi ke bathetha ngalento kamongameli yokokuba eza konyula icabinet yakhe kungekudala, kodwa bavakalisa inkxalabo ukuba ngubani ozawungena kule cabinet kamongameli, ngoba abantu abaninzi bavakalisa inkxalabo ethi le DA itshate ne-ANC okanye ilo government wobumbano ayibafuna abantu abamnyama, yile nto ke bavakalisa loo nkxalabo leyo. Okwesibini, kwakule nto yale cabinet bathi abantu abaninzi abantu abayazi ukuba ithetha ukuthini le nto, including abantu abafundileyo. So bathi ke lo xanduva likarhulumente ngakumbi i-ANC okokuba mababuyele kwaba bantu bebevotele i-ANC babacacisele uba ithetha ukuthini na le government yobumbano. Kule nto nditshoyo ndithi ke bayi-understand bithetha ukuthini. Eyesibini inkxalabo ke yileyo kokuba uMinister of Finance, ngoba uzawukhumbula ukuthi uMinister of Finance ngulo uzawuza nee-policies zolawulo lwemali, nalo mntu uza koba imali kumasebe angafaniyo karhulumente. Eyona nkxalabo ke ibonakaliswa ngabantu abatsha ukuthi kulaa department yabantu abatsha kuza kwenzeka ntoni, ngoba akukho misebenzi. Uba umzekelo i-DA ifakwe uba mayithathe uba mayibe nguMinister of Finance, kuza kwenzeka ntoni na kubantu abatsha? Okokugqibela ke babonakalisa inkxalabo ngozizikodwa kangangokuba bathi uba ngenene nangenyaniso ufakiwe yi-ANC waba lilungu lepalamente njengokuba sibona, bavakalisa inkxalabo begrogrisa nakokuba abazuyivotela i-ANC. Abayilibelanga ke neyoba banqwenelele uBonang Matheba abathi ikhweni yabo i-happy birthday namhlanje kuba igqiba iminyaka engama-37. Simambe ngazibini kuwe Sandile. Kwezemidlalo, iqela leli leqakamba lamadoda liza kuqubisana neAfghanistan kwi-semi-finals zetumente ye-T20 yendebe yehlabathi ngolwesine. I-semi-final yokuqala le-Afghanistan kwitumente yendebe yehlabathi yompondo zihlanjiwe emva kokuba ibethe iBangladesh ngemitsi 8 kungquzulwano oluchatshazelwe yimvula lwe-Super 8 eSt Vincent. Ngale mpumelelo iAfghanistan ikhiqe iAustralia ngaphandle kwetumente. Umbutho weSivinanda World Peace Foundation ubambe umsitho wokubhiyozela koqeqesho lweshumi lweyoga jikelele nobanjelwe eAmphitheatre eThekwini. Ingcali zeyoga zibe inxalenye yale nkqubo zibethelela ukubaluleka kweyoga ebantwini abangama-3,500. Uqeqesho lweyoga lufinca iminyaka elishumi luqhutywa ngokusesikweni jikelele kulonyaka nolubanjwe phantsi komgomo ojolise kwinguqu yeyoga esiqwini somntu nasekuhlaleni ngokubanzi othi yoga for self, yoga for society kabula makhumsha. Iyoga luqeqesho lumiselwe inzolo phakathi kwengqondo nomzimba, uzinzo phakathi kweengcinga nezenzo, kambe nolungelelaniso phakathi kokwenzekayo nokungena kutshintshwa ebomini. Kananjalo ihlanganisa umzimba, umphefumlo nomoya ngoxolo, ikwahlaziya iinkalo zempilo nemoya entlalo yomntu ngokuphangalala kwazo. Umbutho wezizwe ezimanyeneyo usame ngxi kwisigqibo sokubhiyozela iinkqubo zoluqeqesho lweyoga ukusukela ngomhla we-11 kweyoMnga ukutsho uDisemba ka-2014 nolukwanqangazwe njengoluhlanganisa imihlambi eyahlukeneyo ngobuntu nobunye. It's a very historic day when we come together to celebrate the 10th International Yoga Day here at the Durban Amphitheatre. As you can see, so many people that have come from all walks of life, various races are here as one nation. Olusuku luhlonitshwa jikelele lweyoga lungenjongo yokusasaza ulwazi impombozone zehlabathi mayela nokuqobisana noxinizelelo lwengqondo nokuba ubomi babantu bunganqamki phambi kwexesha ngenxa yokonganyelwa ziinkquleqhu zelimagada ahlabayo.
Abantu bazofundisa ukuthi njengoba nje usiba nenkinga engaka nathi sabaculi sabanalezo nkinga ukuthi manje uzofisa ukuyibulala. So siyafundiswa ke namhlanje ukuthi iyoga le iyakusiza ukuthi mawuyenza nathi uhlele ekhaya ikwazi ukuthi urelaxise umzimba wakho. The objective of the government of our country and also the government of our province to lengthen the life period of the people of our province and our country. So yoga is adding to all those objectives. Ukanti ke indlela zokuzilolonga zeyoga zinegalelo nasekutshiseni okungafunekiyo emzimbeni, zikhulise izihlunu yaye ziphuhlise impilo yokusebenza komzimba ngokubanzi. Lukhuthaziwe uluntu kuba lungalutyhafeli oluqeqesho lweyoga nanjengoko lungakhethi bala nkolo nkqu nayiphina imo yentlalo yomntu koko lukhuthaza ukuphila ngoxolo nesiqu abantu nomdali. Ndimlo Lilitha Ntsundwani kwiindaba ze-SABC. Uhlanga lophango okuphindwa nto zakuthi sithi xha kuloo ndawo kanti siyabuya kwakhona ngentsimbi yesixhenxe ngokuhlwa de kube lilixelizayo kamnandi.